Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n tŏm ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm anŭn, Yêsu Khua pơdŏ dơ̆ng 70 pô pơkŏn, hăng pơđar gơñu nao tơdua hlâo kơ Ñu truh pơ djŏp plơi pla Ñu či nao. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Bruă yuă hơpuă lu lin, ƀing mă bruă ƀiă đôč. Hơnŭn gih rơkâo bĕ pô khua bruă yuă hơpuă pơkiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơpuă ñu. Nao bĕ gih, anai Kâo pơđar gih kar hăng ƀing ană triu pơ tŏng krah ƀing asâo tăn. Anăm djă ba ôh prăk kơdŭng, anŭng añăm, klĭ juă, anăm bơni ôh kơ hlơi ƀơi rŏk jơlan. Mŭt amăng sang hlơi, laĭ bĕ hlâo: Rơnŭk rơnua kơ sang anai. Tơdah ƀơi anŭn hmâo ană bă rơnŭk rơnua, tơlơi rơnŭk rơnua gih amra dŏ ƀơi pô anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh, gơ̆ amra glaĭ pơ gih. Dŏ bĕ amăng sang anŭn, hăng mơñum ƀơ̆ng hơgĕt gơñu brơi, yua kơ pô mă bruă găl anŏ ñu ƀơ̆ng. Anăm hyu ôh mơ̆ng sang anai truh pơ sang anŭn. Mŭt amăng plơi pơpă arăng čơkă gih, ƀơ̆ng bĕ hơgĕt arăng pŏk brơi. Pơsuaih bĕ ƀing pô duăm ruă amăng plơi. Laĭ bĕ kơ gơñu: Dêh čar Pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ƀing gih. Mŭt amăng plơi pơpă arăng ƀu čơkă gih ôh, tơbiă bĕ mơ̆ng anih juăt jưh hăng laĭ: Kơtư̆ mui lŏn plơi gih tlĕp ƀơi gơmơi, gơmơi asư pơglaĭ gih. Samơ̆ krăn bĕ anai: Dêh čar Pơtao Adai jĕ giăm laih. Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơ hrơi anŭn, Sôđôm amra hmâo tơlơi pap mơñai hloh kơ plơi anŭn. Ƀing 70 glaĭ tlao hơ̆k hăng laĭ: Ơ Khua, mơ̆ng anăn Ih, tŏm ƀing yang sat luă gŭ kơ gơmơi mơ̆n. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo ƀuh laih Satan lê̆ trŭn kar hăng kơmlă mơ̆ng rơngit. Anai Kâo brơi laih kơ gih kơdrưh dui juă ala aguăt hăng djŏp pran kơtang ayăt, ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh dưi ngă kơ gih. Biă dah gih anăm tlao hơ̆k ôh yua kơ ƀing yang sat luă gŭ kơ gih. Samơ̆ mơak bĕ yua kơ anăn gih čih laih ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 14 thŭn anai. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, yua kơ dŭm tơlơi ta hmư̆ anai, Tơdah ta đaŏ gưt sĭt nik, Yêsu Khua amra brơi kơ ƀing ta. Sa, Yêsu Khua pơdŏ mơ̆n ƀing ta. Ñu pơdŏ laih 12 čô. Anai ñu pơdŏ dơ̆ng 70, đa lĕ 72 čô pơkŏn dơ̆ng. Lu hloh. Tơlơi anai či lĕ ñu kiăng pơdŏ abih bang ƀing ta. Jing ƀing pô ñu yua, ñu pơđar ta nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Dua, ta hmư̆ dơ̆ng phara amăng tơlơi anai. Yêsu Khua laĭ: Bruă yuă hơpuă lu lin, ƀing mă bruă ƀiă đôč. Ta juăt hmư̆ pơdai să bă amăng hmua. Ƀing pô yuă pơdai anŭn sĕt đôč. Lúa chín đầy đồng, thợ gặt thì ít. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ tui boh pia phŭn amăng hră phŭn ôh. Biă dah truh bơyan yuă hơpuă yơh. Samơ̆ ƀing yuă hơpuă anŭn sĕt đôč. Hăng Yêsu Khua laĭ: Gih rơkâo bĕ pô khua bruă yuă hơpuă pơkiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơpuă ñu. Ƀu djơ̆ ta ôh ngă khua, biă dah Yêsu Khua ngă khua bruă yuă hơpuă anai. Ƀu djơ̆ ta ôh. Bruă yuă hơpuă anai jing bruă ñu. Ñu pơđar ta, jing ñu dŏ hrŏm hăng ta, ñu mă bruă hrŏm hăng ta. Laih anŭn dŭm tơlơi pơkŏn anŭn kâo mă tŭ tơlơi tuč rơnuč. Ƀing ñu nao hăng glaĭ, glaĭ ñu ră pơthâo brơi kơ Yêsu Khua djŏp bruă kơ ñu ngă, djŏp tơlơi ñu pơhiăp, djŏp tơlơi jing amăng bruă anŭn. Gơñu laĭ: Ơ Khua, mơ̆ng anăn Ih tŭm ƀing yang sat luă gŭ kơ gơmơi mơ̆n. Ƀing ta ăt tui anŭn mơ̆n. Hăng ta ƀuh laih, lơ̆m ta iâu laĭ, yang sat dưi đuaĭ ataih mơ̆ng ta. Yua anŭn yơh, nô, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta juăt ruai glaĭ hăng Yêsu Khua. Djŏp bruă ta, djŏp tơlơi ta pơhiăp, djŏp tơlơi jing ta ƀuh laih. Kơyua dah djŏp bruă ƀing ta tŭ tă anai, jing bruă Yêsu Khua pơđar ta. Ƀu djơ̆ ta pô ôh, ƀu djơ̆ ta pô ngă khua ôh, ƀu djơ̆ ta pô nao ôh, biă dah Yêsu Khua pơđar ta. Djŏp bruă, djŏp bruă amăng tơlơi hơdip ta. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo ruai glaĭ hăng Yêsu Khua. Djŏp bruă anŭn, djŏp tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Anŭn yơh hiam hloh. Hăng Yêsu Khua amra laĭ kơ ta: Anai kâo brơi laih kơ gih kơdrưh dưi juă ala. aguăt hăng djŏp pran kơtang ayăt, ƀu hmâo hơgơt hơgơt ƀơi dưi ngă kơ gih. Ñu pơgang ta. Laih dơ̆ng biă mă ñu, ñu laĭ hăng ta: Gih anăm tlao hơ̆k ôh, yua kơ yang sat luă gŭ kơ gih, samơ̆ mơak bĕ, yua kơ anăn gih čih laih ƀơi adai. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, tui kơ ta mă bruă, ƀu djŏp djel ôh, ƀu ten ñen ôh, samơ̆ Yêsu Khua djă anăn ta ƀơi adai. Kar hăng ñu laĭ mơ̆n: Ƀing pô mă bruă kâo, pơpă kâo dŏ, ƀing pô mă bruă kâo ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi ñu ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Ta bơni kơ Yêsu Khua. Ta rơkâo tui tơlơi Yêsu Khua ƀuăn brơi kơ ƀing ta anŭn. Yua anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng, Yêsu Khua iâu ta hăng pơđar ta nao ƀơi anih ñu či nao. Či laĭ ñu či nao pơ djŏp anih. Hăng ta nao kiăng kơ laĭ hăng arăng dêh čar pơtao adai jĕ giăm laih. Jĕ giăm laih. Jĕ giăm biă mă hăng rĭm čô mơnuih. Anŭn yơh, laih anŭn abih bang mơnuih Yêsu Khua yua hăng pơđar, ñu laĭ anăn ta čih laih ƀơi adai. Ta tui gưt hăng bơni kơ Yêsu Khua. Bơni kơ Yêsu Khua hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.